Nyob zoo kwv tij phooj ywg txhua leej lawm, kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus na, hnub no sab ntxov kawg li. Kuv tuaj coj peb mus saib cov paj no na, tab tom tawg tau zoo nkauj heev na, muaj lwg tshaj plaws no nej saib na. Ntsis no mos kawg kiag li os. Kuv tso ze los kuj tsis pom pes tsawg li thiab. Thov txim ntau thiab na. Cog rau lub tais loj kawg na. Tab sis tab tom mus hloov lub tais fub no rau. Cov paj no zoo nkauj tshaj plaws li na. Nej sawv daws pab saib pab xyuas thiab seb nej puas nyiam cov paj no thiab mas. Txoj no tab tom yuav tawg na. Kuv coj nej mus xyuas cov tawg thiab zoo nkauj tshaj plaws rau pem no na. Kuv ces niaj hnub ua hauj lwm no xwb phooj ywg na. Txhua hnub ces kuj yog ua zaj qub kiag xwb, tsis muaj ib co ces tshiab li na. Tej txoj me me quav pem kuj tawg zoo nkauj kawg. Coj nej sawv daws mus saib txoj zoo nkauj no na. Nej saib seb puas pom txoj no puas tawg zoo nkauj thiab. Nws lam me quav xwb na, tawg tau zoo nkauj tshaj plaws li. Peb saib cov tom no, ib co ces kuj tias tsis tau tawg, ib co ces twb tias muag tas lawm na, muag tas lawm es rov qab nrhiav cov tshiab los txa rau cov qub chaw lawm xwb. Ntawm no tsis zoo nkauj tshaj plaws na, tsis tau tawg zoo nkauj heev thiab, tab sis mas tawg lawm ib hnub ces yuav muag. Một xe thôi à? Một xe thôi, một xe đầy đấy. Ờ, đây chắc là đủ rồi. Đây chắc là đủ. Bà đi đâu đây? À, đi dàn giấy kia à? À, thế bà nào về giúp cháu là đây đấy. Bà nào về giúp cháu là đây đấy. Về hộ. À, bà Linh về hay là bà về, bà Vinh Linh về rồi. Kwv tij Hmoob na, kuv ces niaj hnub ua nrog ob tug pog no xwb na. Pog laus no, laus nrog yus niam lawv cov ib zag neej na, tab sis seeb thi tseem zoo kawg li thiab. Coj nej mus saib txoj zoo nkauj no na. Saib ne, txoj zoo nkauj tshaj plaws, niaj hnub cab lub tsheb tos na. Pog no nyob no na, pog no tab tom tuaj laj qab no. Tus pog niaj hnub nrog kuv ua xwb na. Lees ntag, ua xav tsam lees ntag. Và nhưng mà tí mặt trời về nó phải nóng. Txoj paj no zoo nkauj tshaj plaws li kwv tij Hmoob na. Saib saib puas zoo nkauj, lawv cog rau lub chaum me me xwb. Lub tais no los kuj zoo nkauj kawg, txoj paj no zoo kawg na, yuav rau keem no zoo tshaj plaws li. Cov zoo li no muaj ntau ntau txooj, tab sis khib kawg li, siv sij hawm los ua neej loo thiab tau ib txooj luaj li no ces khib kawg txij nkaus neeg. Muaj ntau xim paj, liab daj, dawb, muaj ntau ntau hom li. Ntau xim li nco tsis tau paub tsis tau cov paj no thiab. Hnub no sawv ntxov ces kuv kuj coj nej los ntsib ua si li ni xwb, txhob xav ntau ntau thiab. Lwm hnub yog tias muaj sij ceeb no kuv mam li coj peb rov qab mus saib dua na. Tej txooj nrad los kuj tag lawm thiab. Muab cov me me quav li ni coj los cog rau hauv cov tais no, los hloov cov tais no ces tag paj zoo nkauj lawm xwb. Saib na, nkeb no zoo na. Tus no nkeb peb rau, nkeb cuaj keem nkaus na, cuaj ceg kiag na. Nkeb ntau tshaj plaws li thiab. Teej thim xaib yuav no no ho kuj fu teej tuaj rau kuv tau thiab. Ho yog tias tus xav paub tias yog ua li cas nkeb no los kuj fu rau kuv tau na. Kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus na, cov tab tom tag paj zoo nkauj tau los kuj yog zoo li cov no xwb na.